Ja tervitus! Olen jätkuvalt Raido Puust ja selles videos me jätkame juba AutoCAD LT 2017 tarkvaraga põgusat tutvust. Enne kui me käivitame AutoCAD LT 2017, ma tahan tähelepanu juhtida, et selle tarkvara installeerimisega uuendati ka A360 desktop appi, mis siis on app, mis suhtleb veebikontoga ja võimaldab siis ka koostööd erinevate disaini meeskonna liikmete vahel. See on ka varasemates versioonides olemas olnud, võimaldab ka siis lihtsalt backupi sinu disaini infost Autodeski veebikontole. Aga lisaks sellele pluginale on ka Autodesk desktop app, mis on siis keskne app, jälgimaks, kas tarkvarale on saadaval uuendusi täiendusi. Kui ma teen topelklõpsu Autodesk desktop appi peal, siis see kasutajaliides avaneb. Ja mis on võibolla suurim uuendus nüüd 2017 tooteseeria juures on see, et mul on mugavalt võimalik jälgida iga tarkvara kohta eraldi saada olevaid uuendusi. Ja see desktop app suhtleb siis ka varasemate versioonidega, mitte siis ainult 2017 versioonidega. Ja olles valinud välja siit siis tarkvara, mille kohta sooviks lisainfot näha, siis ma ka näen, kas on uuendusi saadaval või mitte, aga lisaks sellele ma pääsen ka ligi erinevatele õppematerjalidele ja ka artiklitele, mis siis seda konkreetselt tarkvara puudutavad. Ja see tarkvara annab siis ka teavitusi, juhul kui on saadaval uuendusi, nii et ma ei pea otseselt alati ise klikkema sellele, et kontrollida, vaid ka siin all inforival siis kuvata märgend, et uuendus on saadaval. Nii et selline täiendus siis ka 2017 versioonidega. Autodesk desktop app nimeks.